Dagiti proverbio 26. Saan ang maiparbeng a padayawan ti maag? Mayarig daytoy iti yelo nga agtinag iti kalgaw, wenno iti tudo iti tiyempo ti panagani. Saan nakaadangran dagiti lunod, malaksid no rumbeng nga agpaay ken ka. Mayarig da kadagiti agtatayab abilit ken saan nga agdiso. Masapul a baotem ti kabalyo, busalam ti asno, ket masapul a kabilem ti maag. No sungbatam ti awan serserbina sa ludsod, maibilang ka amaag, akas iti nagsaludsod. Sungbatam ti maag kas mayan nurot iti kinamaag na. Amangan no agbalin kamet, akas ken kuana. No maag ti baon mo amang idanon iti mensahe, na imbagpay apot dem ti sakam, agbirbirok kala iti riribok. Mausar ti maag ti may sa pagsasaw, akas iti panangusar ti pilay kadagiti saka na. Ti mangpadayaw iti may sa amaag, mayarig iti tao ang mangigalot iti bato iti palsiid na. No agsao ti maag iti proverbio, ipalagip na kengka iti may sa amang martek amang padas amang ikat iti siit ti imana. Ti manangdan iti maag, amayat asumrek ag trabaho, paspasakitan na laeng dagiti masegnan. Ti maag ang mangulit iti minamaag nga aramid na, mayarig iti aso amangan iti sarwana. Naimimbag ti kamaagan ang maag, ngem ti tao amang ipagarup a masirib uray no saan. Apay saan arumar ti balay ti tawa ng sadot? Anya ti kabuteng na. Dagiti kadilayon, agbaligid ti sadot iti iddana, saan ang makadayo, akas iti ridaw nga agpos-pusipos kadagiti bisagrana. Adda dagiti tattawa na palalo ti sadot da, kasadot da pay nga isubo ti kanenda. Ipagarop ti sadot, ang nasirsirib ngem iti pito a lalaki ang makailawlawag ang naimbag iti kapanunutan da. Ti makibiyang iti panagsusupyat, mayarig iti tao ang mapan iti kalsada, ket tiliwen na ti aso iti napayag na. No allilawem ti padam a tao, samunga kuna agang angaw kalaeng. Arig mo iti agmauyong agabalbalay iti makapapatay nga armas. Maidep ti apoy no maibusan iti sungrod. Agsagardeng met iti panagaapa no awan ti mamadpadakes. No adalagid di uging, agtalinaed iti peggang. No adalagid di kayo, saan na maidep iti apoy. Kastamet arubruban dagiti managkiringgor ti panagaapa. Kasla na imas at araon ti mamadpadakes, magustuhan tayo nga ipauneg. Ti saan ang naipupuswan a panagsao, mangilinged iti pudno a pampanunutem, mayarig iti pirak ang nakalupkupan iti damili. Ilmeng ti maag tigura na, babaen iti patirayok na. Napintas adenggen, ngem ti mo patpatsen, agsipod ta adapito ang makarimon iti puso na. Mabalin ang mailemeng na tigura na, ngem maiparangarang lata iti dakes nga aramid na. Dagiti mangkali iti palabog nga agpaay kadagiti sabali, isudan tumetlaeng iti maipalabog. Dagiti mangirugi iti raggay, isudan tumetlaeng iti magaburan.